Philip Bibilyo. Wow. Lulong Barba, Makong Bata. Wara. Right expert. First hit. Oy, oy, oy. Alak. Oy. Okay na ko na karon. Philip Bibilyo. Philip Bibilyo na una. Lulong Barba ikaduha. Ron Baliador ikatulo. Makong ikaupat. Gugol ikalima. Oy, oy, sulinay. Sulinay ikaulob. Ora. Naguna. Philip Bibilyo. Barba. Agalala, oy, oy. Alright. Hop. Okay, Philip Bibilyo gyapoy naguna. Long Barba, Ron Baliador. Oy, oy, oy. Agay. Makong. Okay, Long Barba. Number 25, jersey number 25. Makong from Libuna, Bukidnon. Yara, Philip Bibilyo from Bukidnon. Oh, tara, ikaduha. Okay, Makong, Libuna. Alaka, grabe oh. Da Bibi Mangke ang naguna. Hoy! Tulinay. Tara. Okay, naguna. Philip Bibilyo. Lolong Barba. Ron Baliador. Ora. Wala day. Makong Dimatay katulo. Wow! Woo! Grabe, kinain na ni Philip Bibilyo. Okay, Philip Bibilyo. Nangunguna. Lulong Barbay kadua. Makong Dimatay katulo. Alright, Dera. Philip Bibilyo is on the move. Likaduha is Lulong Barbay katulo. Makong. Alright, Wara. Grabe, Philip Bibilyo bay. Umahataw. Philip Bibilyo. Wow. Lulong Barba, Makong Mata. Wara. Alright, naguna gyapon. Philip Bibilyo mga boss. Grabe bay, kitira niya diri kay na oh. Tingnan natin kung tirahin ba niya. Oy, bantay niya. Ah, okay, relax ya, relax. Ay, luya na kita guys, sulinay, oy. Ito na. Okay. Oy, oy, oy. Oy, dalo kayo. Okay, Makong na karon ikaduha. Makong na ikaduha. Naguna gyapon Philip Bibilyo. The Bibi Monkey is on the move, Dara. From Bukidnon. Aray kaduha, Makong Dimata from Libuna, Bukidnon. Alright. Philip Bibilyo. Grabe oh, mura pispan rin na pita oh, Makong Mata. Oy, oy! Allah ka. Grabe oh. Okay, dirita. Philip Bibilyo, tanaw na itong tirahon ba sa niya, be? Grabe kadaghang tao na nanaw karon oh. Okay. Philip Bibilyo na ko na, be. Okay, relax ya, relax. Relax ya, Philip Bibilyo kaya po na ko na mga idol ha. Idol Philip Bibilyo. Alright, Dara. Makong Dimata, Bukidnon all ang nagkumbati hay dire. Last lap, white flag is up, last lap na, last lap. Philip Bibilyo kaya po na ko na mga idol. Philip Bibilyo. Wara ni. Kita bas-bas ang pita. Makong Mata. Makong Dimata ang naguna. Ay, kaduha. Alright. Dara Philip Bibilyo. Philip Bibilyo. Makong Dimata. Dara na. Oy, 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 oy. Grabe oh. Grabe oh. Okay, Philip Bibilyo gawin ako na. Oh. Philip Bibilyo gawin ako na ha. Tirahon ba?
Wala na, relax ya, relax. Okay, makong di matabi, tanahon ta. Okay, relax gyapon siya, pogong dol, pogong. Good, good play. Winner. Philip Bibilio. And the second. Makong. Diara. Alright. Lulong Barba. Okay. And the third is Lolong Barba. Lolong Barba.